Nyalo make tocala kanje ngale nto yakho leyo ukuthi Mntwana ubuye la. Awathi ukuthi ngihlala nemuntu la. Awathi ukuthi ngihlala nemuntu. Lo njengoba ngushaya leli cingo ngakutshela ngathi awuthi lana ngihlala kamuntu kusemcashweni kusekhaya la. Angithi ngidle emaphayi ngalana, mina ngidle emabhontshisi le, ngisafuna kubona ukuthi vele sidla inkakambamba yini. Mntwana phela Ngidele lokho nje. Neyophendvulane nami kanjena. Angiphendvulani na. Phela Ngiyakubamba phela mina, uyangibamba. Ilungelo lami. Hawu, ngamane ungibamba ungiyekele. Uyakuphi lapho esakhile la uyakhona? Ngikula uyakhona. Uyakuphi lena ngikuphi la ngifake into. Wo, nami ngilomuntu leli bandla laMaria, ngisho mama. Leli bandla laMaria nami leli kwaqhamuka indvodzana. Esakhile mina ngibuta ukuthi sina yini Wangwena baba nibambisene nyalo sengicila yini tamini. le kuxosha kugogo wakho, ngitshela lokho. Kuxoshweni kugogo wakho. Nidle emaphayi nine la. Mina ngabe sidla Bathi amaphayi, bakubona mfana. Mr Price usensa make wena nje. Anti bo sensa. Nami ngifuna kusensa Mina kanye ngikutshela na. ukuthi ngikuphi la uyakhona lena. Nako la Ekhaya la ulala khona, ufuna ukuthi utawula esigangeni yini? Uyathi ngingakubamba emhlabeni, uyangibamba. Ungamane ungibambe, ungangibamba, Ngakubamba, uyangibamba. Ungangibamba ungiyekele. Ukhuluma. Esokile ngibana kuxosha kugogo wakhe ekhaya. Ngibana ngibuta wona ngibana kuxosha. Ngathanda mgogo yini mina? Ngathanda mgogo. Wena bakukhulisa kahle ngoba sekuqhamuka ngakimi inyanga. Sekufuna ke hayi, hey. Ye mntwana ukhuluma nabani kanjena? Akunenzaba. Akunenzaba. Mntwana ngidakutsinza, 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 ngiva mosi. Ngiyakulungisa. Bakuhlule enkundleni kugijima. Utawubona. Utawubona kutsinzana. Nyalo nje ngicela ukuthi ungive nyalo, ufuna ukuthi ubehave kunemuntu lapha. Ufuna ukuthi ungi-introduce. Wakho manje kwami. Wakho phela lo muntu loyo. Kube mina bongafuni ngifike la ngawe uyanginiketa imali. Uxoshwe yini kugogo wakho mfana, ngikuthi lokho? Akunenzaba. Yini axoshe kugogo wakho? Bathi udle emaphayi la, ngifuna le Manje phayi. ngangidle emaphayi ke Ngidele mntwana. phayi nami. Mina mfana ngidambamba la. Uyathi Uthola ngidambamba. imali. Hawu, mina bo ngidayisa impahla tesikolwa, ngito ngisho ini wena uyaswenka. Wena ngisho iphathi ngeJanuary. Wentela lelicetavana lakho. Esophila wingani kwetshela baba wakho mfana, utshela mina ukuthi ngente njani mfana. Ngabhala i-address mina ngathi wohlanganani make naba. Ngabhala i-address. Azange ngabhala i-address mina lena ngiyakhuluma. Ya mfana uyakhuluma. Akunenzaba, ngamane ungibite ngemphaba yesigcwaba, akunenzaba. Ngakubamba mina ke chanta awuqonda. Aku- Angiva mosi.